Ka 29 tarik u Thohlakhmi da man ko ka sngi wow sah kynmoo wei pynkmen ya ki ynru chnong wa hap hapoh ka Elaka Nongkhlieh, East Jaintia Hills District, neidaw wa i sajah um bam um dih wa jooh mat ki waroh chi kattu, khamtam nadooh u bnai December hadooh u bnai March ym jia de i, deiwa wai paidbah ya ka Khaidong Bangla Combined Water Supply Scheme, heiwa ka um leh u poi ko cha thlu yung ki bru. Kani ka Khaidong Bangla Combined Water Supply Scheme toh kawa da chna hapoh ka JJM, ha ka mang poisa wa 6 klur tam. Wei ki ynru chnong wa hap hapoh kani ka scheme toh ka Shnong Rim, Khaidong, Lum Bangla, Shnong Thymme, Moolasngi wa ka Lum Thari. Ya kani ka water supply scheme da wan wow wai paidbah da ka Santa Mary Shylla, MLA ka Sutnga Saipung constituency, ha ka yalang wa da pynman ha Shnong Rim wa da emlang nadooh ka R Kynjing, EE PHE RWS Jowai Division, u M Passah SDO PHE, u P Syrti JE PHE, u F Syrti kam u contractor, u M Rupon Chairman ka Six Villages Committee, u S Shangpliang Secretary ka Six Villages Committee, ki waheh chnong na ki ynru chnong, ki paidbah wa kiwi de. Ka thaw wa tan ya kani ka um da tip kam ka Wah Shlaiñ kawa em ha u lum Lakorsing, wei i jngai wow lai luti ka um toh 14 kilometer hadooh ha Shnong Rim, ka thaw wa da chna ya ki top pynlang um kamjooh wow pynkhuid namo wow filter chwa wow sam cha waroh ynru chnong. Ka R Kynjing hawa klam da ong ko ya ka scheme JJM, 90% da pynlut da ka sorkar bei, katwa 10% wa na ka sorkar jylla. Wei hadien wa dep chna da e kti cha ki chnong yow pait u pynlai ki katkam i stad yong ki lyngba ka VWSC, katwa neibynta kini ki ynru chnong won lyngba ka Six Villages Water Supply Committee. Kamtæ da kyntu ko wow yakreh lang ki chirup chirup neibhah na ka sngi wa da e kti, da man i bahkhlieh yong ki hi kammon u syndong u pynmiat pynbha ya iwa yatoh hapoh chnong, katwa yeiwa chem chitom won ki emkam u pyntip cha ka chnat PHE. Heijooh i por pyntip haroh ko wa neini chakhmat ka sorkar daw e haroh ko ka scheme wa yatoh kammon u pynbha ya ki tynlong um yow ye u pynmih chooh chooh boon ka um, wei hei yatoh wei ni leh emkam ya ki paidbah u yakreh lang kiwa ka sorkar. Neiliang ka Santa Mary Shylla won hawa klam kam ka kongsan da ong ko, i pyrkhat yong kawon kawon ka sorkar toh yow suk yow myntoi ki paidbah deiwa yoh ka um, ki sarok, ki luti syngkeiñ wa kiwi wa emkam hei im wa man ka sngi lyngba ki scheme waphær waphær. Kamtæ hei yatoh wa ka um ong ko, wa ha ki thaiñ palat sor, na ki 6.5 lak tylli ki thlu yung wa da mang ka sorkar u pynyoh um ha ka jylla lyngba ka scheme JJM, 4.8 lak toh kiwa da yoh um. Hanla kattæ leh ong ko sñiawthooh bait wa dang em ki wym pu em poi um ha yung neidaw wa i kreh dang lai i chakhmat. Kamwa ka um toh kawa emkam tam hei im u bru, kyntu ka leh ya ki paidbah u sumar syndong ki ka yow neh rta ko, neibhah kam kani ka kabu ym wan ko boon sien. Wei lada jia sih khajak leh toh u chna wat yow lait u boon. Ha kani ka sngi ka Santa Mary Shylla chim haroh ko ka kabu u pynbna paidbah wa yow sarok nadooh Sutnga hadooh Saipung ym slem daw chna noh, wei la kammon kammon ka mang poisa toh 50 klur katkam wa da yaklam ko wa u Montri Rangbah ka sorkar jylla, wa ki symbud Montri Rangbah, heiwa ki leh da kular ki wow chna noh. Tæ nadooh ynne ka sngi kani ka um man ka yong phi, heiwa kynmoo kawi pa kawi ka longyung. Ka kamram yong phi wa toh wow pait wa kani ka um poi ka chnong yong phi. Ham ong wa u pait wa thut, u pait PHE. Lada sih ka top, ka top toh yong PHE, kynmoo kani ka um toh yong phi. Won u pait wa lai chnong yong phi sñiawbha sumar u. Kam ong tuni uwi ni ki waheh wa toh wa ka hap lana i ka, hap sumar i ka, kamwa sumar i khon yong i. Kynmoo u pait wa lai chnong yong phi hap sumar phi u. Ham ong wa uni u pait da wan ki PHE nadooh na Jowai, nadooh na Khliehriat, wan sumar utu u pait. Utu u pait u yong phi sumar u, neibhah wa ka sorkar ym ye ko u e boon sien boon sien ka scheme. Neibhah ka sorkar boon ki program u pait, kam toh u pait ki dukat ka PHE, dukat ka um. Da u pait ki chait ki khiah, da u pait ki stad ki tip, da u pait ki surok ki syngkeiñ, boon ki scheme. Tæ neiti daw kynmoo wa utu u pait hap syndong phi o neibhah i leh utu toh u yong phi. Ham sñiaw wa toh kini ki um sorkar, ki mar sorkar, ki tiar sorkar. Kini toh waroh ki yong phi. Tæ nadooh wa ynne ka sngi hadooh wa kani ka scheme u neh ko man beit ka yong phi, tæ sumar ka. Sumar da miat na wa yong neh phi ka, ka thong yong kani ka scheme toh 30 snem, ham e wa hapoh kini ki 30 snem u dooh phi ka. Ye iwon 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 ye phi sumar pyntip chapoh PHE tangwa hapoh chnong waroh i jingpeit jingyoh ka scheme hap i ha yong phi. Hapoh ki VWSC yong phi, ki Village Water and Sanitation yong phi. Tæ phi kani ka scheme manda yoh phi ka, katkam ka jingstad ka jingchemphang yong ka committee yong phi, i ka PHE ymtoh kam kiwi tawon ki department, da ong i phi su i ka tax wa e um i phi, kam su ki bill light, su ki boon ki jait ki bill. Ye ka um im ong i phi i bai um i. Phi ka jingstad yong phi ki chnong wa phi ka mon u pynchew phi u pynlang phi. Ymtoh ong phi wa la 10 tyngka la daw li thoh na PHE, la da 5 tyngka la thoh na PHE, ka mon repair kini ka um. Hapoh ka jingstad yong phi, kini ki Village Water and Sanitation Committee yong phi, toh man ki kiwa skhem, kiwa biang, kiwa ye u pynlai ya ini. Kini ki repair, kiwa khian, kiwa khian hapoh chnong, hap ki hapoh ka jingpynlai yong phi. Phi ye phi pynchew kat wa ye ka, kat wa joh ka bor phi. Ka office ym ong de phi wa e 100 chi bnai, e 50 chi bnai, e 20 chi bnai. Hynrei ka Village Water and Sanitation Committee em ka ka hok ye ko pynlai wa pynchew ka ta poisa ya phi yow ye u repair kani ka um. Kani ka um ham pyrkhat wa toh wa chisien ka sngi daw duh ka, lada phi ki nongsumar ya ka, u sumar bha phi ka um duh ka. Kamwa da klam ro ne u SDO, da ong wa neini chakhmat daw em sa ka sustainability. Neibhah ka um ka main hi toh ka source, ka source mo ka tyllong um. Lada ym em i ka tyllong um, em kam i leh, kini ki pipe, kini ki top, em kam i ki waroh. Neibhah khlem ka tre um em sap i leh. Tæ neini chakhmat ka sorkar daw e ko i katæ ka scheme won ko ong ki ka sustainability lane ka improvement of the yield of the generation of the source. Kawa kammon u pynbha yow pynmih chooh chooh ya ka um. Tæ katæ won waroh chong ka ha phi. Neibhah ka tyllong um hi, ka tre um toh ka yong phi, ki thaw ki bhaw toh ki yong phi. Lada ki yong ka elaka, lane lada ki yong ki chnong, lane lada yong ki raij, katæ chong ha phi, kammon ki tre, tangwa phi toh pynlang phi ki, kammon wa phi u thung phi ki deiñ ki siej, mo ti mo phi, mo ti chiap phi, kammon pynlang phi ini um. Sñiawkmen ne ka sngi toh wa da yoh i ka kani ka um yow wai kam tu ka sngi. Manda man nga kawi ka success story. Kam ong i waheh ntu. Daw pynyoo ki, daw encourage ki kiwi kiwi chnong leh u e lad ya ki PHE lane ya kani ka Jal Jeevan Mission u kreh ko ha kani ka kam yow pynheh pynsan ya ka chnong ka thaw. Yow phi ka jingpyrkhat yong kanu kanu sorkar. U man ka kat wa toh leh, Congress mo, BJP mo, NPP mo, kat wa toh leh. Tangwa ka jingpyrkhat yong ki toh du iwi, u suk ki paidbah, yoh ki yoh ka um, ka surok, ka luti, ki waroh wa em kam ha kanu kanu ka chnong, ha kanu kanu ki urban area lane ki rural area khamtam, u yoh ki scheme waroh wa em kam ha kani ka daily basis wa lai namta ka jingim yong i ma. Tæ wa ong i phi ha kani ka por wa ka sorkar da yoh bait phi jan kani hini da dep ki em kini ki session yong i ni phra sngi. Tæ ka target yong ka sorkar toh 6 lak point 50 hajar ngut ki khloo yung u yoh um ki. Ki yung u toh u yoh ki ha ka next 5 years toh 6 lak point 50 hajar ngut ki yung u yoh kani ka Jal Jeevan Mission, ngut u yoh um ki. Tæ sñiawkmen hadooh katæ u ong i phi wa 4 lak point 80 hajar lak ki yung wa da yoh ya kani ka um. Sñiawthooh bait o wa em ki resource, ym pu em u poi ki cha ka katæ jingkynthoh wa chyrkhei. Tangwa dang kreh kini ki officers yong i, chait chait dang kreh i. Yow phi ka kam man ko chi sngi nong. Jai pa jai, jai pa jai. Nitæ daw hap em ka jingyachah. Pait yong phi la kani ka um hadien katno snem da yoh phi ka. Pynyoo waroh, ymtoh du kreh shitom du phi lane ki officers. Waroh i jingkreh shitom yong phi wa ki officers chirup, wa ka government chirup. Tæ kani ka um leh, ma yoh i sa. Hello. Ma yoh i sa kani ka um leh, u man ko i phi kam ka rupa ka ksiar, u syndong phi ka kamtæ. Kamwa da ong i ti waheh ntu hi, wa em kam pait ka sorkar kamram yong ka da dep ko. Da e ko i phi ka um, da e ko i phi ki scheme, ka tanki waroh, u poi ka um ha yung ha sem yong phi. Tangwa ka kamram yong phi wan hi, ka u sumar phi ka. Ymtoh u ong che kani ka kam sorkar de, bai pait ka leh. Da tkut u pait de e hi tu nan chna ki da dam. I hoi o da man kamtæ. Hap i sumar bha i ka, hap pait bha i ka. Bha kani ka Jal Jeevan Mission. Ym poi ka bun sien ka nai bi. Wan ko chisien e. Boi ka wi ka sngi da pynkut ka central government i leh. Da u im i fund de ki. Dap sngewdong bha ka. Phi than em bha phi. Jan hi kini ki thaiñ nang kani kiwa, kini ki ynru tylli ki chnong wa yoh kata ka resource wa ong ki ka wah Slaiñ, no? Ka wah Slaiñ. Tæ ka mo ha, kam katu ka jingrwai. Katu wa rwai, katu wa chat kini ki VO. Yei tre ham yam mling. Ham arhoi mling i ka tre, ka resource, wa yoh bi kani ka um, hap la jngoh, arhoi la jkhlia, hap pait bha kani ka um. Na bynta yong phi yong nga baroh hi. Tæ kamwa ong into, nga sñiaw ong ki tæ ka um dam toh di ka nang palat ki um klong wa man ka khoi wa do ka tæ. Tæ daw di ka chi bet se. Yow man ka tæ um yong phi. Tæ nga kwah ong i phi ha kani ka por, wa kyrpad o baroh. I kini ki ynru tylli ki chnong. Wa sñiawbha, sli, kit khia ya kani ka kam yong phi wa da yoh phi kani ka kam ba kam san, toh ka um toh wa em kam bha jingim yong i. Ym em um nga sñiaw, toh mih cha surok chin shulu la, mtanar de. Dem kam bha u sumar phi ka, u pat phi ka, yow man wa ne ka um, ne wa phi chirta. Kamwa ong into contractor wa kreh chitom yow, hadooh katæ katæ. Pait nga ji yoo hi ki jinglong yong kini ki paralok, ka u kha Dominic, u fencing, tæ i bru yarap ha ki paidbah. Tæ sñiawbha, kit khia kini ki kam yong phi. Yoo bait phi jan ki kam ki jam yong phi leh. Ymtoh du ong du ini chnong. Mo i leh man i contractor tangwa jait phi jait ki contractor la ka jong ki jinglong yong phi. Jar jar jinglong yong ki, man kiwa phær. Tang oi phi ni di bru toh wa sbun. Tæ pynyoo da phi wan hi yow pynsbun i mynsiem yong phi, yow neh kane ka um phi chirta. Mar sih khajiak ham e. Mar e phi ka khajiak, por ma por wa katæ ka jingsih yong ka. Tæ mhoi u e lad phi u sih oi phi chibun. Lai u lut san phi. Em kam u chna phi, ki por wa sih ko, ki tu wat hi. Bha, ama ong i prevention is better than cure. Tæ em kam u prevent phi ka kani ka um yong phi, em kam u leh khoj phi ka, em kam pait atæ de em kata ka building ini khin mat, da man ko kam ka building i ka asset yong phi. Tæ em kam u sumar phi ka, rhoi ru ong u lai ki bru yoh lad ki u chong hitai u dih kiad ki lane u dih biri ki lane pynjkhlia ki kata ka um. Ym hoi man kamtæ. Phi kam ki tre chnong heini ka chnong rim. Keiñ ma da em kani ka tanki heini. Toh sumar bha phi ka. Ya krehlang pra chnong pra thaw phi baroh. Pynthep pynsarang. Mar yoo, ya khana wat hi ki waheh, yow toh chimbynta, ya krehlang pra phi, kani ka kam man success ko phi chirta. Yoo bai o ka jingmaya yong phi waroh hi, pra phi ya tylli lang hi phi, toh kani chakhmat kani ka um leh, toh tylli phi kam tæ, kam ong ka imlang sahlang. Nani krehlang, tymman ko. Mhoi anut bichni. O, utai tæ, o la khana. Tæ tæ man ngam ni. Man, mhoi man ngam tæ. To man mai u krehlang i phi, to man ngam ni ka um yong phi, wa bha, wa miat. Yow yoh phi tæ ka jingmyntoi i phi chakhmat. Pat nga ong i phi sakit i to ong i phi. Wa manda yoo ki officers wa kreh chitom phi. Kani ka chnong toh sakit wa krehlang wa ki officers wa ka government. Daw e chong phi ki scheme, wa phær wa phær. Boi lad, boi um da yoh phi, boi ki phi ki phi wan hi no. Pat nga ong phi kani ka surok la daw yoh phi. Nadooh ka Sutnga hadooh Saipung daw yoh phi unu surok. Unu snem tharai u sanction ya unu surok. Namar kala jan 50 klur. Tæ unu surok la daw yoh phi. Tæ ya klam hi ong nga leh. Kam ka MLA yong phi, tæ ya klam ong ya ki waheh yong i, u Deputy CM, kynnar ngut ki, u ma Sngew, u ma Prestone, ya u CM la da bi klam i, da ong hi ki, da kular ki. Wa unu surok, unu snem toh u chna i. Da sñiaw kmen hadooh katæ katæ. Tæ u yoh i surok la da yoh i, ama step u ri, da yoh u daw yoh u kreh kam, tæ ka um la da yoh phi, dang bun bha ki scheme wa daw wan chooh. Na ka liang ka sorkar pyrdi, na ka liang ka sorkar yong i leh, daw poi chooh ko ki nu ki nu ki scheme leh, daw bun bha. Tangwa em kam ka jingyachah yong phi. Ka ka responsibility yong phi ha kanu kanu chnong, u ri u sumar, kat ka ya sorkar la, hap emkam u burom kylliang.